YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеда тӀаде бачӀунеб буго кӀиго кӀудияб къо. Кутакалда кӀудияб хирияб къо. ТӀоцебесеб ГӀарафа, кӀиабилеб Къурбан къо. Иншааллагь, нилъер рузманалъул вагӀза бикьизе буго кӀиго бутӀаялде. ТӀоцебесеб нилъеца бицина Къурбаналъул, хадуб бицинеги тун ГӀарафаялъул. Щайгурелъул цин цебе ГӀарафа къо бачӀуна, цинги хадуб бицина Къурбан къоялъул хиралъиялъул, Къурбаналъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ. ГӀарафа къо Бухарияс, Муслимица бицараб СахӀихӀалда, гъозул кӀиязулго тӀехьалда бицун буго, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу халифалъун вугеб заманалъ, жугьутӀазул цо чияс гьикъулеб буго, абулеб буго ГӀумарида: «يا أمير المؤمنين، آية في كتابكم لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا». Нужер тӀехьалда, нужер Къуръаналда бугила цо аят. Гьеб аят нижеде жугьутӀазде рещтӀун букӀараб анани, нижеца гьеб къо кквезе букӀана гӀидалъул къолъун. ГӀумарица радияллагьу гӀангьу гьикъулеб буго: «Щиб аят дила гьеб?» Гьав жугьутӀас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Аят буго Къуръаналъул: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Дица жакъа нужее нужер дин камил гьабуна. Дица жакъа нужее дир рахъалъан кьолеб нигӀматги тӀубазабуна. Ва дунги разилъана нужер динлъун ислам букӀине абун. Ай, гьеб къо букӀана ГӀарафа къо, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀеж гьабулеб, гьеб ГӀарафа магӀарда аварагас рещтӀараб Къуръаналъул аят буго гьеб, нужер дин камиллъана абун. Гьанже гъоб аят цӀалидал жугьутӀас, ГӀумарица радияллагьу гӀангьу абулеб буго: «إني لأعلم», дида унго-унгоги лъала, дида цӀакъ лъала гьеб Къуръаналъул аят рещтӀараб бакӀги, цинги рещтӀараб къоги. Гьеб рещтӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ГӀарафа магӀарда вугеб къоялъ, рузман къоялъ абун. Диналъул вацал, нужеца пикру гьабунищалиха, исанаги нилъер ГӀарафа къо кколеб буго рузман къоялъ. Гьелъул магӀна ккола, гьадинги хирияб ГӀарафа къо, гъолъул хиралъи чанго нухалъ цӀикӀкӀине буго. Щайгурелъул анкьида жаниб бищун хирияб къо рузман къоги, лъагӀалида жаниб бищун хирияб къо ГӀарафа къоги кӀиябго данделъулеб буго. Ва гьелдасан босун, кинагӀаги гьеб ГӀарафа къоялъул гӀамал, кӀал кквей батананиги, гьеб къоялъ гьабураб гӀибадат батананиги, чанго нухалъ цӀикӀкӀизе рес буго. Ва гьелдаго цадахъ исанасеб хӀеж ккезехъин буго кӀудияб хӀажлъун. ГӀемер-гӀемерал гӀалимзабаз абулеб буго, ГӀарафа къо данде кканани рузман къоялде, гьеб хӀажалъул хиралъи 70 нухалъ цӀикӀкӀунин абун. Хасго Абу ХӀанифа мазгьабалъул гӀалимзабаз гьеб цӀакъ бицунеб буго, ГӀарафа къо данде ккана рузман къоялде, гьеб мехалъ гьеб хӀажалъул хиралъи цӀикӀкӀуна 70 нухалъилан абун. Ва гьединго цинги гьеб ГӀарафа къо рузман къоялъ хӀаж гьабураб аварагасулги гьеб букӀиндалха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги цо чамалиго-чамалиго гӀасрабиги тун цӀидасан гьеб аварагасул хӀаж цӀилъулеб буго. Ай, аварагасул хӀажалда данде кколеб буго исанасеб хӀаж. ГӀемер букӀунаро гьеб гьедин, къанагӀат букӀуна, исанаги данде кколеб буго. Ва гьелъ гьеб хӀаж букӀа, ГӀарафа къо букӀа, кинабгӀаги гьеб къоялъ гьабураб гӀамал букӀа ГӀарафа къоялъ, гьеб чанго нухалъ цӀикӀкӀизе рес буго. Гьединлъидал цинги гьеб къоялъ тохго рукӀунге, гьеб къоялъ хӀалкӀвараб жо гӀамал гьабизе, хасго кӀал кквезе, хӀаракат бахъе, яхӀ бахъе. Гьеб ГӀарафа къоялъул хиралъи гьадинго гьаб рузман къоялде дандего ккечӀонаниги, Гьелъул хӀакъалъулъ, хиралъиялъул хӀакъалъулъ гӀалимзабаз гӀемер бицунеб буго. Анас бин Маликица радияллагьу гӀангьу абулеб буго: «Кана юкъалу», абулаанила абулеб буго ас, «явму ГӀарафата би 10,000 явмин, ягӀни фил фадли». ГӀарафа къоялъул хиралъи 10,000 къоялъул хиралъида бащалъулин, хиралъиялъул рахъалъ. Гьеб буго гӀицӀго рузман къо данде ккечӀогонигиха, данде ккараб мехалъ, гьеб ГӀарафа къо жеги чанго нуха цӀикӀкӀизе рес буго. Цинги гьел тӀадеги жеги ГӀарафа къо, гьелъул хӀакъалъулъ хӀадисалда бачӀун буго. «Иза кана гӀашияту явми ГӀарафата», доб ГӀарафа къоялъул къасиде заман, бакъанде заман, буголъараб заман, лъеб заман тӀаде щвараб мехалъ, «лам ябкъа ахӀадун фи къалбигьи мискъалу зарратин мин иманин илла гъуфира лагьу». Жиндир рекӀелъ мискъала заррагӀанасеб гӀедегӀанги дагь иман бугев чи хутӀизе гьечӀо жиндир мунагь чурун гурого абун, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб хӀадис бицараб буго Ибну ГӀумарица, радияллагьу гӀангьума. Гьанже аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьикъулеб буго, цӀехолеб буго: «Къила лагьу, алил мугӀаррафи хассатан ам линнаси гӀамматан?» Гьеб мискъал заррагӀанасебги рекӀелъ иман бугев чиясе мунагь чури, ГӀарафа магӀарда чӀарал чагӀазе хасаб жойищ гьеб, киналго гӀадамазе гӀаммаб жойищин абун. Аварагас абулеб буго: «Бал линнаси гӀамматан», гьеб буго гӀам гьабун киназего бугеб тӀокӀлъи хиралъила абун. Гьединаб къо буго гьеб ГӀарафа къо. ЛъагӀел жаниб цо нухалъ букӀунеб. Цо нухалъ гурони букӀунареб къо ва хадусеб тӀокӀалъ щвелебги щвеларебги лъалареб, гьединал гӀужал гӀадада риччаларо муъминзабаз. Гьеб къоялъ кӀал кквей аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀвар цӀикӀкӀараб суннат буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Муслимица: «Сияму явми ГӀарафата ахӀтасибу гӀалаллагьи ан юкаффира ссаната аллати къаблагьу валлати багӀдагьу». ГӀарафа къоялъ кӀал кквеялъ дица хӀисаб гьабула, дир Аллагьасде хьул лъола. Гьеб ГӀарафа къоялъ ккураб кӀалалъ ГӀарафа къоялда цебехунисеб лъагӀелалъулги мунагь чурилин, ГӀарафа къоялдасан хадусеб лъагӀелалъеги элъ мунагь чурилин абун, гьединаб дица хӀисаб гьабула, хьул лъолеб жиндир Аллагьасде, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ хӀажичи хутӀун хутӀаравщинав чиясе гьаб къоялъ кӀал кквей кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб муаккадаб суннат буго. ХӀажичиясе суннатаб гьечӀо, щайгурелъул гъос жеги тӀуразе кколел хӀежалъул арканал руго. Цинги жиндир ватӀаналдасан дове щвезегӀан хӀеж гьабизе арав вуго, гьеб кӀал кквеялъ жиндие кигӀан дагьабниги цо загӀиплъи черхалъе щвечӀого букӀине, жинца хӀеж камилго мухӀканго тӀубазе букӀине. ХӀажичиясе гьечӀо гьеб къоялъ кӀал кквезе, амма хутӀарал, рокъов хутӀарал чагӀазе кӀал кквей гьеб буго муаккадаб суннат. Гьелда тӀадеги цебехунги цебе бицараб хӀадис лъалаха киназдаго нилъеца. Бицана Бухарис, Муслимица бицараб хӀадис буго: «Ма мин гӀабдин ясуму явман фи сабилиллагь». ЦохӀониги лагъ гьечӀо жинца Аллагьасул нухда Аллагьасе гӀололъун кӀал ккурав, «илла багӀадаллагьу бизаликал явми гӀан важгьигьи аннара 70 харифан». Гьес гьеб ккураб кӀалалъ гьесдасан жужахӀалъул цӀа рикӀкӀад гьабун гурого 70 соналъул манзилалъ. Гьелъ гьеб ГӀарафа къоялъ цин кӀал кквезе, яхӀ бахъе, бецӀизе батани бецӀизе, ниятги гьабе, кӀиялъул кириги босизе бегьула. Гьединго нилъеда лъала ГӀарафа къоялъ «Къул гьуваллагьу ахӀад» 1000 нухалъ цӀали. Гьеб жо бугоха хӀакъикъаталда тӀад цояз цӀализе гьечӀин бидгӀа бугин абулеб, цояз цӀализе хирияб бугин абулеб. Гьанже гъоб бидгӀа бугел чагӀи кӀалъалеб мехалъ, кӀалги багьун руцӀцӀухӀун чӀечӀого рукӀине. Мустагъфири абулев гӀалимчиясул буго «Ад-ДагӀават» абураб тӀехь. Гьеб тӀехьалда гьес хъвалеб буго гьадинаб Ибну ГӀаббасил, радияллагьу гӀангьу, сахӀабиясул рагӀаби: «Ман къараа Къул гьуваллагьу ахӀад 1000 марратин явма ГӀарафата, угӀтӀия ма саала». Щив чи вугонигила жинца гьеб ГӀарафа къоялъ 1000 нухалъ Къулгьу цӀаларав, гьеб Къулгьуги цӀалун жинца, цинги дугӀаги гьабурав, гьесие гьарараб жо кьелила Аллагьас абун. Къулгьуги цӀале, Къулгьу гуребги цӀале, рес бугебщинаб жо гьабе гьеб ГӀарафа къоялъ, тохго биччаге. Нахъеги абулеб буго, гьеб ккола хадусеб рузман къо. Гьанже нилъеца бицине цо дагьаб къокъ абун къурбан хъвеялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ. Къурбан хъвеялъул хиралъи Аллагьас Къуръаналдаго бицун буго. Чамалиго аят буго Къуръаналда, къурбан хъвей Аллагьас цадахъ рехсолеб буго какил бицараб бакӀалда. Щиб гъолъул магӀна? Тафсиралъул агьлуялъ, тафсир гьабулел гӀалимзабаз абулеб буго, Аллагьас гьеб къурбан хъвей цадахъ рехсей, какил бицараб бакӀалда, какида цадахъ. Аллагьас нилъеда бичӀчӀизабулеб бугила, бицунеб бугила. Как диналъул хӀуби буго, бищун хирияб гӀибадат буго нилъер диналъ жаниб как. Гьеб как гӀадинаб хирияб тӀокӀаб жо бугин гьеб къурбан хъвей абун, гьеб бугила гьелъул магӀна. Къуръанда буго аят, мисалалъе, цо аят цӀалулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر». Дуца, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀидалъул къоялъ гӀидалъул какги бай, дуца къурбанги хъве абулеб буго Къуръаналъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, как байги, къурбан хъвейги цадахъ рехсолеб буго. БичӀчӀизабулеб буго Аллагьас. Гьеб какил хиралъи кигӀан бугеб, гьелдаго цадахъ хиралъи цӀикӀкӀараб жо къурбан хъвей букӀинги. Руго гӀемер-гӀемерал хӀадисал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб киналдасанго хӀасил гьабун, халалъичӀого букӀин дие бицине бокьун буго мазгьабазул хӀукму. Нилъер ШафигӀиясул мазгьабалдаги имам Маликилги, радияллагьу гӀангьума, кӀиязго мазгьабалда къурбан хъвей буго муаккадаб суннат, кӀвар цӀикӀкӀараб суннат. Абу ХӀанифа мазгьабалда росулъ вугев, шагьаралда вугев, сафаралъ гьечӀев чиясеха, рокъов вугев чиясе къурбан хъвезе тӀадаб буго Абу ХӀанифа мазгьабалда. ГьедигӀан кӀвар цӀикӀкӀараб жо буго гьеб. Нилъер ШафигӀиясул мазгьабалда гьеб буго муаккадаб суннат, гьеб къурбан хъвезе рес бугев чиясе. Щивха кколев рес бугев чи? Дица абила, алхӀамдулиллагь, жакъа нилъ киналго гьезасан ругин абун. Щайгурелъул, гӀидалъул къоялъги ва гӀидалъул хадусел лъабго къоялъги рокъоб кваназе жиндиеги жинца хьихьизе кколев чи, гӀазай кваназе жо бугев чи ва тӀаде къурбан босизеги рес бугев чи, гьев чиясда абула къурбан хъвезе рес бугев чила абун. Гьединав чиясе къурбан хъвезе суннатаб буго, хъвечӀого тезе карагьатаб буго. ХъвечӀого толаро гъоб гъолъул хиралъи бичӀчӀарав чияс, гъолъул хиралъи лъарав чияс. Цинги батӀаго гъоб рущинав чиясги хъвезе кколаро рукъалъул. Рукъалъул чагӀазул цо чияс хъвананиги, гъоб кӀвар цӀикӀкӀараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат тӀубаравлъунги вукӀуна гьев. Масалалъе, анлъго чи вугони рокъов, цояс къурбан хъунаниги, гьев чи ккола исанасеб соналъул къурбан хъвеялъул суннат тӀубарав чи. Киналго кириялъулъги гӀахьаллъула, киналго суннат тӀубараллъунги рукӀуна. Гьеб къурбан хъвей, гьелдасан хирияб гӀамал гьечӀо гӀидалъул къоялъ. Чанги-чанги хирияб жо бугоха, гьелдасан хирияб жо гьечӀо къурбан къоялъ къурбан хъвей гӀадинаб. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Тирмизияс жиб бицараб: «ما عمل ابن آدم يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم». Адамил лъимералъ, ай инсанас гьабичӀо доб къурбаналъул къоялъ гӀамал, жиб цӀикӀкӀун Аллагьасе бокьулеб, цӀикӀкӀун жиб хирияб къурбан хъвей гӀадинаб. Ай би биччай, къурбан хъвей гӀадинаб гӀамал гьабичӀила гьес. Хадуги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакълъунго хъураб къурбан къиямасеб къоялъ жиб бачӀине буго, жакъа нилъеца гьани хъураб. Лъурдул гӀисинабищ букӀараб, чӀахӀиябищ букӀараб, черхалъ кӀудиябищ букӀараб, гьитӀинабищ букӀараб, кинаб букӀун батаниги гьагъадинаб къурбан бачӀине буго къиямасеб къоялъ. БачӀараб мехалъ, конечно, нилъер щинав чӀухӀизе вуго жиндир къурбан кӀудияб букӀанин абун. Щивав чи вохизе вуго жиндир къурбан гьасасан кӀудияб батараб мехалъ. Гьедин бачӀине бугила къурбан, жиндир лъурдулгун, жиндир расгун, тӀомгун, жиндир хӀатӀил малъалгун. Ва гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб къурбан хъурав чиясул къурбаналъул би ракьалде тӀинкӀилалде, ай нус барабгоха, би ракьалде тӀинкӀилалде кӀудияб даражалде вахизе вугила гъов чи, жинца хъураб къурбаналъ, ай гьедигӀанги хехгоха. Хадубги абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж рохайилаха къурбан хъвезе щвеялъ абун. Къурбан хъвезе щвеялъ нилъ рохизе ккола. Къурбан хъвей нилъеда тӀадаб цо тӀад лъураб гьирлъун бихьизе бегьуларо нилъеда. Конечно, уна расходал. ГӀарац уна. Дагьаб-макъаб цо захӀмалъи бихьула. Аварагас абулеб буго, нуж рохайила къурбан хъвезе щвеялъила абун. Гьанже хадуб ГӀали асхӀабасул вас ХӀасаница, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чугониги жинца къурбан хъурав ракӀ-ракӀалъ. Къурбан хъвезе щвела илдаса вохун, Аллагьасул рахъалъан кири щвезе къваригӀун, Аллагьасул разилъи къваригӀун, гьев чиясе жинца хъураб къурбан къиямасеб къоялъ букӀине буго жужахӀалъул цӀидасан пардавлъунила абун. Элъ, диналъул вацал, къурбан хъвезе Аллагьас нилъ ресалда тун руго, тараб мехалъ, гьединал гӀамалал гьаризе ккола. Цин кӀвахӀаллъизе бегьуларо, бахиллъизе, барахщизе, къарумлъизе бегьуларо. Ва гьединго Аллагьас цинги нилъер хӀежалде унел хӀажизабиги, эзеги нух битӀайги. Аллагьас хӀежги къабуллъун, нух битӀун тӀадрусаги хъахӀилги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.